bakalan mukbang lagi, dan di video mukbang kali ini aku bakalan makan yang pedas lagi. Jadi di sini aku udah siapin 2 cup pop mie goreng pedas geledek, dan sekarang aku bakalan seduh dulu mie-nya. Dan buat kalian yang belum subscribe, subscribe dulu sekarang, dan jangan lupa nyalakan loncengnya biar kalian dapat notifikasi kalau aku upload video baru. Oke? Three hours later. Can you move it along? I'm all out of time cards. Kita buang airnya. Wow. Panas, guys. Oke, aku gak bakalan makan di cupnya, aku bakalan pindahin ke sini. Nah, jadi ini mie-nya, dan seperti biasa sebelum makan jangan lupa berdoa. Berdoa mulai. Selamat makan. Jujur ya guys, ini tuh cuma 2 cup tapi bener-bener banyak banget. Aku gak tahu karena udah kemarin makan atau gimana. Pas pertama aku mau bikin video mukbang pop mie ini, yang kata aku gak ke-record, pas itu tuh pas suapan kedua aku tuh langsung bener-bener pedas banget, tapi sekarang tuh masih biasa aja.
Alhamdulillah. Nah, jadi mie-nya udah habis. Dan jujur aja yang ini tuh gak parah yang kemarin aku bikin pas gak ke-record. Yang kemarin tuh pas suapan kedua aku udah bener-bener kayak panas banget di sini dan mata aku juga berair sama penuh keringat. Tapi yang ini tuh aku kayak masih bisa nahan. Kalian bisa lihat sendiri ini aku gak nangis dan keringat aku masih kekontrol. Yap, jadi segitu aja videonya karena mie-nya juga udah habis. Dan seperti biasa, jangan lupa klik tombol like dan komen juga di bawah. Dan jangan lupa follow Instagram aku. Oke, see you on my next video. Bye-bye.